Aga ui, kus ma klikpeidin järgmist videot. Tere, olen tavaline mees ja mulle meeldib olla all ja mulle meeldib domineeriv olla. Või väga meeldib, sa mõtled, et mis mul tassi sees küll on, ja mida ma juua võiks? Kas ta joob teed? Kas ta nagu spillib tiid või? Ei, see on lihtsalt kohvi. Aga kus mul on ikka tegelikult teile juttu rääkida? Nagu ma eelmise videos ütlesin, ma klikpeidin rõvedalt seda ja siin te olete. Nii et mis ma ikka nagu aega siis viivitan? Hakkame kohe rääkima sellest teemast. Nädalake tagasi ma postitasin ühe video, kus ma siis reaktisin Bachata episoodile, mis oli siis Brigitte blogist ja video oleb väga hästi aitäh teile. Ees video oli nagu mõnda aega juba üleval, ma istun siin palmide all on ja puhkan rahulikult järsku vaatan, et mu Instagram hakkas huugama. Mis Instagram? See Instagram, mida sa võiksid followda. Just saying. Ja siis ma teen oma DM-id lahti ja kes seal esimesena on? Brigitte Susanne Hunt. Ja mis ta tegi? Mentionis mind oma stories. Miks ta siis mentionis mind oma stories oli see, et ta vaatas seda minu reactionit tema blogist. Nii et vaatame, mis ta Insta stories siis pani. Sina see ei ole naljakas! Mis teil fucking viga on reaalselt? I was happy, okei? Vaata, kuidas sa vaatad! Tule, ma oligi armunud äkki! Vaata, nagu sa hakkas kohe mingi ime võtada! Siis ma olingi, ops! Brigittele meeldis see video, kõik on väga hästi, kõik naerad, kõik on heast tujus, ideaalne! Oi, kuidas ma eksisin! Okei, see video oli mingi piirini ülinaljakas ja tõesti ma nägin välja nagu viimane taun seal videos, vahepeal mingi ma pärasin veel katsuma! Aga teatud vihjeid, Andrei, mis sa tegid, ei olnud üldse naljakad. On ju. See oli lame. Nii et kui sa teed nalja, siis tee seda hästi ja ära tee inimestele haiget, sest et reaalselt sa läksid üle piiri. See oleks peaaegu teinud nüüd hea video. Love you! Ja kui ma seda nägin... See oli lame. Kui sa teed nalja, siis tee seda hästi. Aga teatud vihjeid, Andrei, mis sa tegid, ei olnud üldse naljakad. Ma tõesti olen pettunud. Ja mõtlesin, et üldse selle YouTube kanali peaks täiesti nagu ära kustutama. Ja tegelikult mul meeldis, kuidas selle stooris nagu ta oma sõbrana täiesti ära ehmatas. Ta nagu üldse ei ootanud seda. Vahepeal mingi ma pärasin veel katsuma. Ja kõik nagu tegelikult nagu seal vaibisid. Ja kõik oli nagu tegelikult naljakad. Ja siis Brigitte ütles, et see on naljakas. See üks sõbrana oli nagu... Ei olnud üldse naljakad. Minu arust oli tegelikult päris okei. Aga tegelikult ma arvan, kui sa seda videot juba vaatad ja kui sa oled meie AZ-gängi liige, siis sa tead, mis videos toimus ja siis sa tead, millest ma räägin. Aga sa mõtled, et millest ta räägib, mis tal ei meeldinud, mis teda nii väga häiris, et see video oli peaaegu hea. No, vastus on lihtne, Brigitte sai kurjaks selle peale, et ma tegin sellise nalja. Kas ei kunagi arvanud, et ma hakkan bachata tantsima? Senimaani, kuni ma sattusin siis sensual bachata sünnimaale Hispaaniasse. Ma läksin bachata klubisse, ma ei teadnud. Ma asusin uks sisse, vaatasin, seal oli üks väga meeldiv Hispaania poiss naiste jaoks tume ja tegi. Ma vaatasin, tegi seal siuksed liigud, siis ma mõtlesin, okei, mul on häbi olla siin, seepärast, et ma tahaks olla nagu tema. Kas nagu enam veidramat lauset saab öelda või ei saa? Ma läksin siis sensual bachata sünniriik Hispaaniasse ja ma läksin ühte klubisse, astusin ukses sisse. Ja siis ma nägin ühte väga, väga meeldivat meest. Naiste jaoks. Ja siis ma tahtsin nagu tema olla. Nii et jah, aitäh, et vaatasite, näeme teiega järgmik kord, pange like, pange subscribe. Ei, aga tegelikult alustame sellega, ma lihtsalt tahaks nagu seda välja öelda. Ma armastan Brigittet. Ja see ei ole nali, ja te küsite, miks on Andrei, mida vittu, miks sulle Brigitte meeldib? No, ma tean, et ta on hästi selline controversial inimene. Teil on kõikidele erinevad arvamused temast. Aga mis minule inimeste puhul meeldib, on see, kui nad on ausad. Nad ütlevad asju nii, nagu nad on. Ja nad ei karda seda öelda ja nad ei karda teha seda, mis neile meeldib. Ja ma megalt respektin seda ja sellepärast mulle meeldibki Brigitte. Ja nagu tegelikult see nii fucking haige, kui nagu proportsioonidest välja saavad asjad minna. Ta nagu tegelikult ütles, et talle video väga meeldis, lihtsalt see üks koht, see talle nagu ei sobinud. Ja siis meedia on nagu, me oleme raksus, me oleme tülis, me oleme see nagu fuck nagu. Ja mis puudutab seda kõige tähtsamat osa, ehk siis seda nalja, mis ma tegin, no see ei olnud absoluutselt Indreku pihta, see on tema suunas, see oli lihtsalt see, kuidas ta seda ütles. Ja mitte ühtegi korda nagu ei olnud tegelikult vihjatud, et ta nüüd ongi nagu ma julgesin midagi, ma
ei julge midagi öeldagi enam. Ühesõnaga, et on mees, kellel meeldivad mehed. Aga ma saan aru, miks ta nagu triggerd on, sest nagu, kui sa nagu inimesed endast teed nalja, aine, kui inimene on normaalne, siis ta saab sellest aru. Ja millest, noh, ta sai väga hästi aru, aine, et ta nagu seda ei võtnud südamesse. Aga lihtsalt, kui sa hakkad kedagi togima, kes on nagu sinu, siis lähedana või mis iganes, siis on nagu sõike personaalne vaata veits. Ja muidugi ta kommenteeris seda, aga Sky Plus eetris, nii et kuulame seda, mis tal seal öelda oli. Andrei Savakin tegigi, ma ütleks sõike 95% ülinaljak video, kus ta tõesti hästi õigustatult kritiseerib, kui retakas ma seal videos välja nägin ja mida ma tegin. Aga draama seisebki selles vaata, et 95% oli naljakas, 95% oli hea ja 5% draama ja sellest me ainult räägimegi. Nagu saate aru, kui nagu proportsioonidest väljas see asi on. Saad aru, ta doseeris lihtsalt üle mingi teatud vihjetega, umbes et ta vihjas sellele, nagu ma ei tea, mu peika nagu oleks mingi taar seksuaalsus poleks nagu kindel. Kuule, käi pekki ausalt, Andrei, miks sa teed niimoodi? See ei ole tõsi. See ei olegi tõsi, ma tegin nalja selle üle, kuidas ta seda lauset ütle. Mitte selle üle, et ta nüüd ongi mees, kellele meeldivad mehed. Mille peale need sellised vihjad ma ei tea, kas ta ise oma mingi aluspesu puudu jääki demonstreeris seal, aga see on küll täiesti labane ja kohatu vihje kuidagi. Sest ma ei tea, see oli nii nõme ja mul oli nii kuidagi vastik seda vaadata. Ma ei saa aru, miks ei võiks nagu nii olla, et teeme nalja, mõnitame mind kõik on. See on jumal naljakas vaata, aga lihtsalt kuidagi üle panna on nagu vastik ma arvates ja see läks kuidagi emotsionaalselt lihtsalt üle piiri mu jaoks ja Sky kajastas ka seda, et ma oleks täiega kaasanar, ma ei ole sükki inimene, et umbes ei, minu koht ei tohi midagi öelda, ei, ma olengi teinud väga palju lollakaid ja kaheldavaid valikuid ja otsuseid oma elus ja seda kõik välja öelda on täiesti okei, aga kuidagi jah, piir jookseb sealt, kus ei ole enam tõde. Sa ei saagi nagu mingit piiri olla, kui nagu kõik, mis ma ütlesin, ei olnudki tõsi, nii et nagu ja kuidagi sellised vihjeid teha on lihtsalt hästi kuidagi lapsik ja kuidagi odav ja Andrei ei ole selle vabandanud ka mu ees selle ta kirjutas nii, et mulle te olete jätkuvalt tülis, ma saan aru ei, ta kirjutas mulle Instagramis, aga ma ütlesin talle ka umbes, et ja et see video oli selle piirini hea, aga need umbes mingid homovihjed ei olnud okei ja tegelikult käib ka ja siis ma ütlesin, ma ei viitsi suga rohkem rääkida ka sau, sest nagu selle eest ta peaks vabandama kindlalt minu ja mu peika eest, sest see on lihtsalt nõve. Teate mis? Ma ei hakka vabandama. Ja miks ma ei hakka vabandama on mitte sellepärast, et mul oleks pohvi Brigitte või Indreku siis tunnetest või kuidas ma nagu neile ütlesin, vaid lihtsalt sellepärast, et kaks inimesed täiesti erinevat moodi sellest naljast aru ja nii ongi. No, saada jätkub ühe sõnaga, ma saan aru. Jaa, sinu mõnest ei ole siuksed vihjed, lihtsalt nagu labased ja odavad ja nagu no, sellise tüha koha pealt on küll väga imelik, jah, et selliseid vihjeid tehakse. Mul tekib alati selline mõte nende vihjete juures, et äkki on selline wishful thinking, aga no. Jaa, et tahab ise saada teda hoopis, jaa, jah. Aga vot see oli ehe näide sellest, kuidas nagu vale informatsioon läheb levima, nagu kui sa ei räägi nagu full konteksti. Et nagu Andi ilmselgelt, nagu tal pole õrna aimugi, ma arvan, tal on suht pohviga. Aga tal pole õrna aimugi, et nagu mis tegelikult nagu oli vaata. Ja siis ta nagu lihtsalt ütleb, et no juu, vist on siis nii. Tal on ju endal ka pruut olemas, nii et ei tohiks sellise kohusid olla. Siis kuule, igal korralikul homol on ikka pere ja lapsed, no. Ja, et selles küll mõttes, kui sa lähed okay, ise kuule, ma tunnen, et siin tuleb nüüd järgmine veel suurem skandaal, kui me seda juttu edasi räägib. Ole. Ei ole või? Okei. Ja kuidagi sellised vihjeid teha, lihtsalt hästi kuidagi lapsik ja kuidagi odav. Ja see oli nagu kõige roolism, et inimene saab nagu minu peale vihaseks, et mina tegin siis tema kuti kohta mingi kautse, mingi vihja või üldse mingi nalja, et ta on nüüd siis homoseksuaal. Ja siis ta ütleb raadioeetris, kes kurat teab palju neid kuulajad seal Sky Plusis on, et ma olen homoseksuaal, sala homoseksuaal. Aga nagu mulle meeldib, kui Sandi nagu päästis ära, lihtsalt nagu Brigitte oli jumala hoos juba, vaat Sandi nagu wow, wow, chill. Chill, me ei taha tülisid enam. Ja ma just poleks vaatamise, mida siis interneti avarustas inimesed meie draamast räägivad. Ma jälgi kellegi blogisi muide eriti, aga see tüüp tundus praegu päris lahe olevat. Aitäh! See Preili ju ise kogu aeg viskab sellised haigeid kommentaare. Ta ütles Seidi kohta nagu mingi laama. Twitter lihtsalt nagu läks hulluks selle peale. Aga seal on lihtsalt see, et see nagu sõbralikul tõgamisele nagu sellisele konkreetsele mõnitamis sellele on vahe, nii et mis kuradi tuntud, Andrei? Sama. Vabandan, kui ma kedagi solvan või midagi seesugust, aga millegi pärast ma ei ole seda sky.ee jama oma FPS tellin ja millegi pärast on ikka ja jälle mu esilehel mingi mõtetu pealkirjaga. Olen varasemalt ka vilksamisi lugenud pealkirjad läbi ja olen jõudnud sinnamaani, kus ma soovin küsida, et kuidas saab üldse selline absurdne sit inimesi huvitada. Aga see, mis puudutab meie enda tuleviku huve, see ei huvita kedagi.
kahju lausa . täna see oli deep , see oli fucking deep . ei saa lihtsalt enam edasi vaadata , kuna fakti viga oli seal . nimelt see tants on pärit Dominikaani vabariigist , mitte Hispaaniast . Indrek , sa valetasid meile või ? ja lõpetuseks , kas kotib keskit ? ja vastuseks , ei koti . aga tegelikult see on täiesti lamp draama , täiesti mõttetu draama . mitte kedagi ei koti see , nagu ka Tiitu ei kotinud see asi , onju . ja nagu mul on täiesti pohhu , et ütles Sky Pluss otse-eetris , et ma olen nii-öelda kapi homoseksuaal , nagu ma tean , kes ma olen . ja nagu ma ei oota mingeid vabandusi ka , nagu see on täiesti väga lamp , noh  nii et nüüd on teil selge , nüüd te ei pea arutama , et mis teema siis Andreil ja Brigittel on . nii et lähme siit kõik edasi , ta kutsus mind oma blogisse ka , aga no mina olen siin Floridas onju , ma ei saa kahjuks tulla , aga see oleks fucking lit onju . juba varsti on uus video ja Raju Reede part 3 on ka tulemas , nii et pange subscribe , pange like , pange notification , et kindlasti seda maha ei magaks . aga seniks olge tublid , tšau , pakka , love you .